Дзулы бӕрӕгбон банысан кодтой фарастӕм астӕуккаг скъолайы ӕртыккӕгӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытимӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон мадзал ахӕм номимӕ «Хлеб всему голова». Мадзалмӕ не ппӕт дӕр нӕхи цӕттӕ кодтам бӕстонӕй, банысан кодта организатор. Ныййарджытӕ скодтой адджинӕгтӕ, уӕливыхтӕ, бахсыстой бӕгӕны, скодтой ма задын дӕр. Захотели показать то, что хлеб на самом деле всему голова, и очень много всего сделали, принесли детки, родители наши. Огромное им спасибо всем, каждому, кто хоть как-то был задействован в этом мероприятии. Мы часто делаем такие праздники, более национальные делаем тоже. Сделали недавно праздник осетинских традиционных блюд. И вот теперь Марина Суреновна захотела показать всем и детям, чтобы они знали, что хлеб на самом деле всему голова. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ, инсценировкӕтӕ, равдыстой чысыл театралон номыртӕ дӕр. Афтӕ ма традицимӕ гӕсгӕ уазджытыл куыд ӕмбӕлынц цӕхх ӕмӕ кӕрдзынимӕ, куыд Ирыстоны, афтӕ Уӕрӕсейы дӕр. Дунескӕнӕг Хуыцау, зӕххыл дын дзы ницы ис, дӕ быны ницы фӕсусӕг уыдзӕнис. Куыд раст стӕм, куыд сыгъдӕг зӕрдӕйӕ дӕм кувӕм, афтӕ сыгъдӕг ӕмӕ нын раст цард ратт. Аммен, Хуыцау! Стыр Хуыцау фӕдзӕхст ут, хуысгӕнӕгӕнӕт йӕ хорзӕхӕт алкӕй дӕр. Ӕмӕ нӕниз цы уат, зӕрдӕрухс цы уат царды, алы хатт дӕр нӕ Ирыстоны уӕ хӕдзӕртты ртӕ кӕрзыны ртӕ сырды цы уа, хорздзинӕдты, дзӕбӕхдзинӕдты, хайомут Хуыцау раттӕд. Слава миру на земле! Слава хлебу на столе! Если мы хотим кого-то встретить с честью и с почетом, встретить щедро от души, с уважением большим, то гостей таких встречаем круглым, пышным караваем. Он на блюде расписном с белоснежным рушником. С караваем соль подносим, поклоняясь, отведать просим. Дорогой наш гость и друг, принимай хлеб-соль из рук. Милости просим на праздник наш гости! Бӕрӕгбон бацӕттӕ кӕныны рӕстӕджы сывӕллӕттӕ базыдтой фынгыл дзул куыд фӕзыны, цӕмӕй йӕ скӕнынц. Сӕ зонындзинӕдтӕ райзӕрдӕйӕ дзырдтой уазджытӕн. Радзырдтой нӕ фыдӕлтӕ дзулӕн цы кад кодтой, цахӕм ахастӕм дардтой ӕмӕ йыл зарджытӕ куыд ныффыстой, уыдӕттыл. Дзулы цытӕн-иу тауыны ӕмӕ тыллӕг ӕфснайыны рӕстӕджы сӕрмагондӕй кодтой бӕрӕгбонтӕ. Ӕртыккаг къласы ахуыргӕнинӕгтӕ ма сыххӕст кодтой хъӕлдзӕг зарджытӕ, радзырдтой дзулимӕ баст адӕмон ӕгъдӕуттыл, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Сколько рук его растило, сохраняло, берегло, ведь не сразу стали зерна хлебом тем, что на столе. Люди долго и упорно потрудились на земле. А знаете ли вы, чем пахнет хлеб? Ломоть ржаного трудового хлеба. Он пахнет полем, речкой, печью, небом. А главное, работой пахнет хлеб. Каждое зерно омыто человечьей каплей пота. Нет, не может быть забыта эта тяжкая работа. А теперь повторим вам, чтоб не забыли. Слава хлебу и рукам, что его растили! Слава, слава, слава! Ахуыргӕнинӕгтӕ ӕрдзырдтой блокадӕйы кӕрдзыны муртыл дӕр. Ленинграды цӕрджыты царды йын цы стыр нысаниуӕг уыд, уый фӕдыл. Блокады от голода. На Пискаревском кладбище тысячи могил. Около одной всегда много людей. Они стоят и молча плачут. На могиле лежит ломтик черного хлеба, а рядом записка. Доченька, если б я могла дать его тогда. Бӕрӕгбон фӕцис иумиаг фынджы фарсмӕ цай цымынӕй. Гобозтагуындӕ Остъаты Зауыр информацион рауагъд абон.